Panyarengan pemilih sajeroning pemilu warsa 2019 ring Provinsi Bali kakantenang kantos 85%. Parindikan puniki kabaosang Komisioner KPU Bali I Gede John Darmawan ring kantor KPU Denpasar. Komisioner KPU Bali I Gede John Darmawan maosang, sajeroning pemilu warsa 2019 puniki, panyarengan krama Bali sajeroning ngawigunayang hak pilihipun kantos 85%. Agengnyane panyarengan krama Bali sajeroning ngawigunayang hak pilih ring warsane puniki, nenten lempas saking pakesiar mangda nenten golput sane akeh prasida kapanggihin ring media sosial, wiadin ring media konvensional sane tiosan. Target kita 80%, tapi berdasarkan hitungan kasar kita, melihat proses kemarin kita cek random, kita berdasarkan hitung-hitungan kasar sekitar 85 sampai 87% untuk proses partisipasi pemilih. Dan ini akan kita ketahui nanti dalam proses rekapitulasi situng kita lewat media online, dalam proses pemasukan data yang nanti kita akan ketahui berapa nilai persisnya. Tetapi perkiraan kami di angka 85 sampai 87% partisipasi pemilih di Bali. Kapan kira-kira bisa terungkap itu, Pak? Hari ini proses teman-teman melakukan proses upload data hasil rekapitulasi formulir C, lampiran model C yang akan kita juga sampaikan masyarakat karena ini bersifatnya data publik. Jadi semua proses hasil pemungutan suara di TPS itu bisa dilihat oleh publik. Media sosial sangat-sangat berpengaruh dalam hal meningkatkan partisipasi pemilih karena memang pemberitaan-pemberitaan di media akhir-akhir seminggu terakhir ini memang gencar untuk mengajak pemilih datang ke TPS. John Darmawan taler ngwewehin, krama sane mapikayun uning ring pamikolih suara sajeroning pemilu warsa 2019, kaaptiang mangda ledang nyantosang pakesiar resmi saking KPU. Joka miwah Ngurah Wira, Bali TV.